Shalom gemeente van God. Geef een jubel. Geef voor de Heer. Amen. Amen. Laten we samen gaan staan. Iedereen thuis, maar ook hier in de zaal. Laten we deze dienst beginnen met gebed. Amen. Vader, dank u wel, Heer, dat u al deze tijd met ons bent geweest. In deze eerste maand van het jaar, Vader, hebben we al zoveel wonderen kunnen zien. Hebben we al zoveel van uw nabijheid mogen genieten, Heer. En daarom komen we elke week weer samen om u te danken, Heer. Om u te loven en te prijzen, Vader. Vader, dank u wel. We zijn zo hongerig en dorstig naar een nieuw woord van u vandaag. Daarom vragen we uw zalving over Pastor Victor in de naam van Jezus. Natuurlijk ook Pastora Vivi, Heer, die ons leiden elke week weer. Wilt u hen toerusten met kracht en gezondheid in de naam van Jezus. En Heilige Geest, we geven onszelf aan u volledig over. Begin van deze dienst, Heer, leid het van begin tot eind. Wees met ons, Heer, in de naam van Jezus. Als u klaar bent om een feest te vieren voor God, zeg Amen. Sorakla, halleluja. Sorakla, halleluja. Halleluja. Sorakla, halleluja. Hey, hey. Sorakla, halleluja. Halleluja. Puji syukur hanya bagimu Tuhan.
meegeven. Majesteit en kracht, uw overwinningen zijn groot. Amen. U bent de allerhoogste Heer, geen ander God is aan u gelijk. Heer, u alleen bent God. U bent de koning op de troon, bekleed met majesteit en kracht. Uw overwinningen zijn groot. Amen. U bent de allerhoogste Heer, geen andere God is aan u gelijk. Heer, u alleen bent God. Laten we meegeven. Ik geef u alle eer en ik prijs uw heilige naam. Mijn God, mijn Heer, u bent groot. Amen. Ik geef u alle eer en ik prijs uw heilige naam. Mijn God, mijn Heer, u regeert. U bent de koning op de troon, bekleed met majesteit en kracht. Uw overwinningen zijn groot. Amen. U bent de allerhoogste Heer, geen andere God is aan u gelijk. Heer, u alleen bent God. Ik geef u alle eer en ik prijs uw heilige naam. Mijn God, mijn Heer, u bent groot. En ik geef u alle eer en ik prijs uw heilige naam. Mijn God, mijn Heer, u regeert. En ik geef u alle eer. Ik geef u alle eer en ik prijs uw heilige naam. Mijn God, mijn Heer, u bent groot. Ik geef u alle eer. Ik geef u alle eer en ik prijs uw heilige naam. Mijn God, mijn Heer, u regeert. U bent heilig, u bent
is het waard. Hij is zo goed voor ons. Laten we ons hart voorbereiden om het woord te ontvangen. Amen. I worship you, Jesus. I worship you with all of my heart and all of my soul. I love you. I love to worship you. Sing worship, worship, worship you, worship you. Let's sing. My heart longs to worship you. My soul longs to see you, Jesus. You alone are the King of my life. You're the Most High, my God. My heart longs to serve you, to please you, Jesus. You alone are my hope and my strength. You're the Most High, my God. I worship you. I worship you, Jesus. I worship you, Jesus. This is more than just a song. Jesus, I worship you, Lord. With all of my heart and all of my soul, I love you. I love to worship you. We invite you in this place. Fill our homes, Lord. Fill this house. And let your spirit come. Let's sing. Let your spirit fill this place. Sweet Spirit, fill my heart. Let your presence fill this place as we worship you, as we let your spirit, let
is Jezus. Dia Tuhan, Hij is God. Allah perkasa, Sterke God. Juru selamat. Redder. Mari sembah Dia. Kom, laten we hem aanbidden. Kiralamo santerele mova, kiralamo santebe, kiralama yalama yalamo. Haleluya. Kita sembah Dia. Kom, laten we hem aanbidden. Alkitab berkata, De Bijbel zegt, waktu kita menyembah Dia, wanneer we hem aanbidden, Dia hadir, hij troont. Dia duduk, Hij troont. Dia eksis. Hij bestaat. Dia mau Hij berbuat is er. sesuatu Hij wil graag iets doen. di tempat ini, Hier op deze di plaats. rumah-rumah. Bij ons thuis. Kuasanya bekerja. Zijn kracht is aan het werken. Kami sembah, Wij kami aanbidden u. sembah. Wij Tuhan aanbidden u. Yesus, De Heere Jezus. kami sembah, Wij kami aanbidden. sembah. Wij Allah aanbidden. perkasa, De sterke God. Yesus namanya. Naam is Jezus. Kami sembah Wij aanbidden. Tuhan. Ora ba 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 ba. Ora ba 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 ba. Tuhan, terima kasih. Heere, dank u wel. Roh-Mu menaungi kami semua. Uw geest zij over ons. Baik kami yang ada di sini, Wij, zowel wij die hier di zijn. rumah-rumah, Als degene die thuis zijn. setiap orang Bij iedereen yang mendengar firman-Mu, die naar uw woord luistert. yang sedang menyaksikan Die aan het kijken is. dan mengikuti ibadah ini. En deze dienst volgen. Terima kasih Tuhan. Dank u wel, Heer. Yang lemah dikuatkan, De zwakken worden yang versterkt. susah dihiburkan, De verdrietigen worden vertroond. bahkan yang terbelenggu dilepaskan. En degenen die geketend zijn worden Bawa vrijgezet. kami maju terus Tuhan. Neem ons mee, Heer, om vooruit te gaan. Halleluja. Halleluja. Katakan haleluya. Zeg halleluja. Sekali lagi haleluya. Nogmaals, halleluja. Dan amin. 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 Puji Tuhan. Prijs de Heer. Terima kasih Dank u wel. para worshipers yang ada. De worshippers. Iya, para worshipers FMC ini luar biasa. Deze FMC worshippers. Amen. Geweldig. Dan semua saudara yang mengikuti ibadah ini, En iedereen die deze dienst volgt. kita di bagian akhir Bij deze laatste gedeelte. pada tema kita Bij onze thema. dan khususnya bulan ini, En zeker deze maand. yaitu bersoraklah karena Tuhan. Dat is dus juich vanwege de Heer. Kita udah dengar beberapa kali dari Yesaya 49 ayat 13. We hebben een aantal keren gehoord vanuit Jesaja 49 vers 13. Nah, kita mau bersorak karena Tuhan, En we willen graag juichen, jubelen door de Heer. khususnya hari ini, En vooral vandaag, bahwa Tuhan menciptakan kita, omdat de Heer ons geschapen heeft, ya setiap saudara, ieder van ons, dia punya tujuan. hij heeft een doel. Amin, ya. Amen. Jadi Tuhan bukan iseng-iseng makan kacang terus jatuhin terus jadi saudara. Dus het was niet dat de Heer even ergens toen niets aan het doen was, aan het chillen. En hij had een pinda en pinda was gevallen op aarde en u ontstaat. Tidak. Nee. Kata Mazmur 139 Psalmen 139 staat, ayat 13 sampai 16. vers 13 tot en met Ya, 6. saya mau saudara baca Ik wil graag dat u dit ook leest, supaya di minggu terakhir bulan ini zodat bij deze laatste week kita semakin bersorak. zullen we nog meer Ya. juichen. Mazmur 139 Psalmen 139, ayat 13 sampai 16. vers 13 tot en met Ya, 6. saya baca saja. Ik zal voorlezen. Saudara boleh buka Alkitab saudara. U mag uw Bijbel openslaan. Sebab engkaulah yang membentuk buah pinggangku, menenun aku dalam kandungan ibuku. Want gij hebt mijn nieren gevormd, mij in de schoot van mijn moeder geweven. Ayat 14. 14. Aku bersyukur kepadamu oleh karena kejadianku dahsyat dan ajaib. Amin. Ik loof u, omdat ik gans wonderbaar ben toebereid. Garis bawahi Alkitab saudara. Onderstreep uw Bijbel. Ajaib apa yang kau buat dan jiwaku benar-benar menyadarinya. Wonderbaar zijn uw werken, mijn ziel weet dat zeer wel. Lihat ayat 15-16 ini. En ik kijk naar vers 15 en 16. Tulang-tulangku tidak terlindung bagimu. Mijn gebeente was voor u niet verholen. Ketika aku dijadikan di tempat yang tersembunyi. Toen ik in het verborgene gemaakt werd. Dan aku direkam di bagian-bagian bumi yang paling bawah. Gewrog in de diepte van het aardrijk. Oh, ayat 16 ini bagus sekali. En 16 is zo mooi. Matamu melihat selagi aku bakal anak.
Uw ogen zagen mijn vormeloos begin. Dan dalam kitabmu semuanya tertulis hari-hari yang akan dibentuk. In uw boek waren zij alle opgeschreven de dagen die geformeerd zouden worden. Lihat, sebelum ada satu pun daripadanya. Toen nog geen daarvan bestond. Luar biasa. Het is buitengewoon. Dengan kata lain, Met andere woorden, Tuhan merancang hidup kita. de Heer heeft onze levens Ja. geschapen. Ya, dengan detail dan Geschetst. serius, saudaraku. Met Ja. zo gedetailleerd en hij was serieus. Oke, supaya meneguhkannya, Om dit te bevestigen, kita lihat Yeremia 1 ayat 5. zullen we kijken naar Jeremia 1 vers 5. Mari kita lihat sama-sama. Laten we samen kijken. Yeremia 1 ayat yang kelima. Jeremia 1 vers 5. Nah, ini bagus. Yeremia 1 ayat 5. Jeremia 1 vers 5. Sebelum aku membentuk engkau dalam rahim ibumu, Eer ik u vormde in de moederschoot, aku telah mengenal engkau. heb ik u gekend. Dan sebelum engkau keluar dari kandungan, En eer gij voortkwam uit een baarmoeder, aku telah menguduskan. heb ik u geheiligd. Menguduskan engkau. Aku telah menetapkan engkau menjadi nabi bagi bangsa-bangsa. Tot een profeet voor de volkeren heb ik u gesteld. Nah, saat Tuhan mencipta kita, saudaraku, Op het moment dat de Heer ons schiep, Dia sedang membentuk kita. hij heeft ons gevormd. Ya, dikatakan di sini, En het staat hier, Dia mengenal. hij kende ons. Terus apa? Yang kedua, En ten tweede, Dia menguduskan. hij heeft ons geheiligd. Nah, yang ketiga, Ten derde, Ia menetapkan. hij heeft ons gesteld. Luar biasa ya. Het is geweldig. Saya ingin menyampaikan apa hal ini? Wat wil ik hiermee zeggen? Bahwa kita ada dalam visi Tuhan. Dat wij in de Ja. visie van God zijn. Amin. Ya, Amin. beri tepuk tangan dulu. Haleluya. Applaus. Iya. Amen. Orang kalau pergi Als iemand ergens naartoe dan gaat dia tahu tujuannya, en die persoon, hij weet waar hij naartoe gaat, dia relax, dia tahu dia mau kemana. dan is er relax met hem, want hij Ja. weet waar hij naartoe gaat. Dan kalau dia tahu tujuannya, En als hij zijn doel kent, dia akan jalan terus gaat hij verder sampai kepada tujuan. tot aan zijn doel. Maaf kata, ya, Sorry als ik het zeg. saya baca beberapa buku, Ik heb een paar boeken gelezen. banyak orang Kristen Vele christenen tidak punya visi Tuhan. hebben geen visie van God. Jadi hidupnya cuman pinginnya diberkati Tuhan saja. Dus hun levens bestaat uit, ik wil graag gezegend zijn door de Heer. Itu tidak salah. Dat is niet verkeerd. Tapi Tuhan memberkati kita, Maar de Heer zegent Tuhan ons. mengurapi kita, De Heer zalf ons. Tuhan menyediakan banyak perkara. De Heer voorziet alle dingen. Tujuannya Wat is het doel? supaya kita lakukan visinya. Zodat wij zijn Ja. visie uitvoeren. Amin. Beri tepuk tangan dulu. Amen. Haleluya. Geef een applaus. Nah, yang saya mau bagi bagian pertama, En bij deel 1 wil ik graag delen. memang saudaraku, Het is inderdaad penghalang untuk mengerti visi dari Tuhan. de belemmering om de visie van God te begrijpen. Pasti yang pertama, Ten eerste is zeker namanya dosa. zonden. Ya, langsung saja Yohanes 3 ayat 3. Gelijk zien wij Johannes 3 vers 3. Kita lihat Yohanes 3 ayat 3. Johannes 3 vers 3. Yesus menjawab katanya. Jezus antwoordde en zeide tot hem. Yohanes 3 ayat 3. Johannes 3 vers 3. Yesus menjawab katanya, Jezus antwoordde en zeide tot hem. Aku berkata padamu, Voorwaar, ik zeg u, sesungguhnya jika seorang tidak dilahirkan kembali, tenzij iemand wederom geboren wordt. lihat garis bawahi kata terakhir. Onderstreep deze laatste woorden Yohanes 3 ayat 3 ini. bij Johannes 3 vers 3. Ia tidak dapat melihat kerajaan Allah. Kan hij het koninkrijk Gods niet zien. Nah, jadi seseorang Dus iemand harus terlebih dahulu menerima karya penebusan dalam Yesus. moet eerst het werk van verlossingskracht in Jezus aannemen. Amin. Amin. Ya, dia harus menerima Yesus Hij moet de Heer Jezus eerst aannemen sebagai Tuhan dan Juru Selamatnya. als zijn God, als zijn redder. Dan dia alami En dan ervaart hij penebusan dari Yesus. de verlossing van de Heer Jezus. Darahnya sucikan kita. Het zijn bloed ons Ja. reinigt. Apa yang terjadi? En dan wat gebeurt Maka er? kita akan terbuka melihat Dan zullen onze ogen geopend om te zien. apa yang Allah sudah sediakan buat saudara dan saya. Wat God heeft voorbereid voor u, Ja. maar ook voor mij. Cerita yang bagus, contoh yang bagus. Een mooi voorbeeld hiervan Seperti Saulus. is bij Saulus. Waktu itu dia melakukan, saudaraku, In die tijd, hij deed alles. dia dapat izin Hij kreeg toestemming untuk membunuh orang-orang om mensen te vermoorden yang menyebut dirinya ikut jalan Tuhan.
Degene die de pad van God, de weg van God volgde. Yang mengikut Yesus. Degene die Jezus volgde. Dibunuh semua, saudara. Ze zijn allemaal vermoord, Tapi di tengah jalan, maar midden op de weg. Yesus hentikan dia. Jezus heeft hem Dengan stopgezet suara yang begitu keras. met zo'n donderslag stem. Ajaibnya. En wat wonderbaarlijk is, So ini pengawal-pengawal itu de mensen samen met hem. hanya mendengar sebuah guntur yang besar sekali. Ze hadden alleen maar zo'n harde donderslag gehoord. Dan membuat Saulus pun terjatuh. En Saulus viel neer daardoor. Dan dia 3 hari buta. En 3 dagen lang was hij blind Nah, setelah itu. geworden Ya, daarna. karena dia buta. En omdat hij blind was Nggak bisa geworden, apa-apa. hij kon niks meer doen. Ditampung di sebuah rumah. Hij was opgevangen in een Ya, huis. dan Tuhan menyuruh seorang nabinya. En de Heer Jezus heeft een van zijn profeten gevraagd, Memberitahu eigenlijk suara yang dia dengar. gestuurd daar om te vertellen dat de stem die hij hoorde, Kata-kata itu adalah, dat die woorden, Saulus, Saulus, mengapa engkau menganiaya aku? Saulus hoorde dat, Saulus, Saulus, waarom Ja. vervolg gij mij? Itulah suara Yesus Kristus. En dat de stem van de Heer Jezus Juru Christus selamat was, manusia. de redder van de mens. Dia mengasihi Saulus. Hij heeft Saulus lief. Bapak, Ibu, saudara yang dikasihi Tuhan. Geliefde broers en zusters, Tuhan mengasihi kita semuanya. de Heer houdt Ja. van ons allen. Apapun kondisinya. Wat voor conditie u ook Ya, mag karena hebben. dia jadikan engkau dan saya. Want hij heeft u en mij geschapen. Dan apa yang terjadi? Wat gebeurde er Iya, Saulus hari itu. op die dag? Hambanya menaruhkan tangan dan berdoa. Die profeet legde zijn hand op Saulus en bad Setelah Saulus bertobat. nadat Saulus bekeerd was. Dan hari itu En op die dag, dia dibuka matanya. zijn ogen waren Ja. geopend. Melihat rencana Tuhan yang luar biasa. Om de wonderbaarlijke plan van God te kunnen zien. Amin. Amin. Ya toh? Dan ia dipakai Tuhan. En hij was gebruikt door de Heer. Bahkan Saulus, En zelfs Saulus ia dipercaya Tuhan was ya, toevertrouwd door de untuk Heer. menulis Alkitab cukup banyak dalam perjanjian Om baru. best boeken in onze Bijbel van nu te schrijven. Dan namanya diubah menjadi Paulus. En zijn naam is veranderd naar Paulus. Amin. Ya. Amin. Allah mau pakai kita semuanya. God wil Ja. ons allen gebruiken. Allah mau buka visinya buat saudara dan saya. God wil graag zijn visie openbaren Ja. voor u en maar ook voor mij. Ya, langsung aja ya, Ibrani 12 We gaan verder naar Hebreeën 12, ayat yang pertama. vers 1. Ya, Ibrani 12 ayat pertama. Haleluya. Hebreeën 12, vers 1. Karena kita mempunyai banyak saksi bagaikan awan yang mengelilingi kita. Daarom dan laten ook wij, nu wij zulk een grote wolk van getuigen rondom Ja. ons hebben, Garis bawahi. onderstreep, Ibrani 12 ayat 1. Hebreeën 12 vers 1. Marilah kita menanggalkan semua beban dan dosa yang begitu merintangi kita. Afleggen alle last en de zonde die ons zo licht in de weg staat. Dan berlomba-lomba dengan tekun dalam perlombaan yang diwajibkan bagi kita. En met volharding de wedloop lopen die voor ons ligt. Oke. Oké? Dia mau bilang sama sebelahmu. Ya, Kom, laten we tinggalin tegen beban-beban yang nggak penting. Ya. Laat al die Ja. lasten Ya. afleggen. Tinggalin dosa. Ya. Laat die zonde. Tinggalin kecewa. En teleurstelling. Ya. Tinggalin semua iri hati. Al die Ya. jaloezie. Ya. Tinggalkan semua. Ya. Laat die Amin. Ya. leg het af. Amin. Apalagi dosa. En Ya. zeker zonde. Ayo tinggalin semuanya. Kom, leg het af. Kok bisa berlari Dan Ja. zult u kunnen rennen dalam rencana Tuhan. in de plan van God. Dan seperti orang lari maraton. En zoals iemand die de wedloop, Iya, dia harus lari secara konsisten, berlari hij moet dat consistent doen. sampai pada garis finish. Tot aan de finish. Mungkin garis finishnya belum terlihat. Misschien de finishlijn is Ja. nog niet eens te zien. Iya, nah masih jauh di depan. Is nog ver Tapi kita tahu pasti voor hem, maar hij weet zeker bahwa garis finish itu ada. dat die finishlijn, die is daar. Amin. Amin. Pasti ada. Ya toh? Want dan is het Nah, daar. pasti terjadi. Het Ya. gaat gebeuren. Visi Tuhan De visie van atas God hidupmu dan hidupku. over uw leven, Pasti mijn leven, terjadi. die zullen gebeuren. Ya. Pastor Amen. Cesar Castellanos Pastor Cesar Castellano dan Ibu Claudia en Iya. Pastor Claudia, selalu berkata itu. die hebben Ya. dat altijd gezegd. Ayo rindukan. Kom, verlang Ayo ernaar. impikan. Kom, droom. Apa yang Tuhan bukakan itu. Droom wat de Heer heeft geopenbaard. Dan punya keyakinan. En zo'n overtuiging Pasti hebben terjadi. dat het gaat gebeuren. Pasti terjadi. Het gaat Haleluya. gebeuren. Amin. Amen. Nah, ini yang saya mau bagi buat saudara. Dit wil Mena. ik graag inderdaad met u delen. Itu visi Tuhan Dat de visie van God, itu sesuatu yang khusus buat kita. dat is iets
speciaal voor ons. Bukan untuk orang lain kerjakan. Is niet voor anderen om dat uit te voeren. Tapi saudara. Maar u. Amin, saudara. Amin. Ya Tuhan bicara pada Nuh. Kijk, de Ya, Heer sprak tot Noah. ya lakuin bangun bahteranya. En hij moest het doen. Hij moest de ark bouwen. Haleluya, lakukan saja. Gewoon doen. Amin, saudara. Amen. Nah, saya sudah tadi bagikan. En Ja. ik heb al gedeeld. Kalau kita sudah tanggalkan semuanya. Als wij alles al hebben afgelegd. Ya, itulah kita mau terima visi dari Tuhan. En willen wij de visie van God ontvangen. Tangkap kata ini. En moet u dit opvatten. Bahwa visi dari Tuhan Dat de visie van God itu besar dan jauh dari jangkauan kita. is zo groot en ver boven ons verstand. Kita lihat Yesaya 55 Laten we kijken naar Jesaja 55. ayat 8 sampai 9. Jesaja 55 vers Ja. 8 tot met 9. Saya ulang lagi. Yesaya pasal 55 Ik herhaal Jesaja 55 ayat 8 sampai 9. vers 8 tot en met 9. Supaya kita nanti bisa bersorak. Ya. Zodat wij kunnen juichen. Dan kita mau terus bersorak. En wij willen graag verder juichen. Sebab Tuhan punya rencana yang besar buat kita. Want de Heer heeft buitengewone plannen voor ons. Saya baca. Ik zal lezen. Ya, Yesaya 55 Jesaja 55 ayat 8 sampai 9. vers 8 en 9. Sebab rancanganku bukanlah rancanganmu. Want mijn gedachten zijn niet uw Dan gedachten. jalanmu bukanlah jalanku. En uw wegen zijn niet mijn wegen. Demikianlah firman Tuhan. Luidt het woord des Heeren. Seperti tingginya langit dari bumi. Want zoals de hemelen hoger zijn dan de aarde. Demikianlah tingginya jalanku dari jalanmu. Dan rancanganku dari rancanganmu. Zo zijn mijn wegen hoger dan uw wegen. En mijn gedachten dan uw gedachten. Amen. Amin. Ini loh visi dari Tuhan itu. Kijk, dit is de Ja. visie van God. Besar. Het Ya. is groot. Tidak seperti yang kita bayangkan. Niet zoals wat wij voorstellen. Amin. Amin. Ya, dan Tuhan beri itu buat kita. En de Heer geeft dat voor ons. Inilah visi Tuhan. Dit is de visie van God. Mari kita lihat Kejadian 12 ayat 2. Laten we kijken naar Genesis 12 vers 2. Ini visi gereja Tuhan. Dit is de visie van kerk van God. Visi tubuh Kristus. Het visie van het lichaam van Christus. Visi yang Tuhan beri buat kita De semua. visie die de Heer aan ons allen geeft. Kejadian 12 ayat 2. Genesis 12 vers 2. Saya baca langsung. Ik zal gelijk voorlezen. Aku akan membuat engkau menjadi bangsa yang besar. Ik zal u tot een groot volk maken. Yes, Tuhan akan membuat engkau jadi bangsa yang besar. De Heer zal u tot een groot volk maken. Dan memberkati engkau. En u zegenen. Serta membuat namamu masyhur. En uw naam groot maken. Dan engkau akan jadi berkat. En gij zult tot een zegen Ini zijn. Tuhan yang mau. Kijk, dit is wat de Heer Dengar, graag wil. ini yang Tuhan mau. Dit is Ya. wat de Heer graag wil. Ayo buang semua. Kom, laten we Ya. dat allemaal. Beban-beban yang membuat engkau tidak percaya. Die lasten die maken dat u niet geloven, laat het afleggen. Pengalaman yang jelek waktu lalu. Slechte Ya. ervaringen uit het verleden. Atau hal-hal yang mau melemahkan imanmu. Of dingen die uw geloof willen verzwakken. Itu beban-beban yang gak perlu. Die Ya. zijn onnodige lasten. Amin. Percayalah, saudaraku. Gewoon geloven. Amin. Ya, beri tepuk tangan dulu. Eerst een applaus. Amen. Yes, haleluya. Dan saya langsung tunjukkan pada saudara. En ik zal verder ook aan u laten zien. Ya, mungkin saudara berkata ini kan punyanya Abraham. Misschien zegt u ja, maar dit is toch van Abraham. Tapi mari kita lihat. Laten we dan kijken Galatia 3:19. naar Galaten 3:19. Galatia 3:19. Galaten 3:19. Iya. Dan jikalau kamu adalah milik Kristus, maka kamu juga adalah keturunan Abraham dan berhak menerima janji Allah. Galaten 3:19. 19, ya. En als het zaad van Christus is, dan is het ook van Ja. Christus. Dan hebben we ook het recht om die belofte van God te ontvangen. Amin. Amen. Yes, haleluya. Ya. Kalau kamu milik Kristus, maka kamu juga adalah keturunan Abraham. Want als wij van Christus zijn, dan zijn wij ook zaad van Abraham. Saudara berhak menerima janji ini. Ya. En dit hebben wij het recht om deze te ontvangen. Ya, tidak peduli, ya. Het maakt niet uit. Tidak peduli Het maakt niet uit kondisi saudara bagaimana. hoe onze conditie is. Tidak peduli Het maakt niet saudara lahir dari mana. Waarin u bent geboren. Yang paling penting, Wat belangrijk is, pastikan engkau milik Kristus. zorg ervoor dat u van Christus bent. Amin. Amin. Ayo beri tepuk tangan dulu. Haleluya. Eerst een applaus. Ya, hari ini
vandaag de dag. Katakan, aku serahkan hidupku ke dalam tangan Tuhan. Laten we zeggen, Heer, ik geef mijn leven in uw handen Aku mau over. alami visi Allah. Ik wil graag de visie van God ervaren. Aku mau bersorak Ik wil graag Ja. juichen karena Tuhan ya, door de Heer. yang telah menetapkan hidupku. Die mijn leven heeft bevestigd. Oke, kita teguhkan dulu dengan Galatia 3 En we gaan even Galaten 3, ayat 26 sampai 27. Ya. 26, 27. Galatia 3 ayat 26 dan 27. Galaten 3, vers 26, 27. Sebab kamu semua adalah anak-anak Allah karena iman di dalam Yesus Kristus. Want gij zijt allen zonen van God door het geloof in Christus Jezus. Halleluja. Geweldig. Sebab Want kamu semua gij allen, adalah anak-anak Allah. gij zijt allen zonen van God. Jadi jangan terima dusta iblis Dus ontvang of neem de leugen van de duivel niet yang mau aan. memisahkan kita. Die ons willen verwijderen. Ya, kita ini anak-anak Allah. Willen scheiden, want wij zijn zonen van God. Jangan taruh kebencian di dalamnya. Plaats de haat daar niet ertussenin. Engkau sedang bermusuhan dengan Allah nantinya. Want dan Ya. bent u de vijand van God zelf. Itu membuat visi Allah buta lagi. Want Nggak jadi. want dat maakt dat wij weer blind worden. Dat wij de visie van God niet weer zien. Amin. Amin. Karena iman di dalam Kristus Yesus. Want het geloof, door het geloof in Christus Jezus. Bersyukurlah. Wees daarom Kalau engkau percaya dankbaar. pada Yesus. Dat als u in Jezus gelooft, Engkau adalah anak-anak Allah. dan bent Ya. u zonen van God. Engkau terima berkat-berkat sorga. Dat u de zegeningen van de hemelen Ya. ontvangt. Coba lihat 27-nya. En Ya. 27 even kijken. Dikatakan begini. Het staat, Yes. Karena kamu semua yang dibaptis dalam Kristus telah mengenakan Kristus. want gij allen die in Christus gedoopt zijn, hebt u met Christus bekleed. Amen. Kamu menjadi milik Kristus, itu maksudnya. Met andere woorden, dat u van Christus bent Dan geworden. karena itu, En daarom engkau berhak terima visi yang Abraham terima. heeft u dus het recht om de visie te ontvangen die Abraham heeft ontvangen. Beri tepuk tangan lagi bagi Er Allahmu is yang een luar applaus voor biasa. onze God. Amin. Amen. Yes. Tuhan mau, saudaraku. De Heer wil graag Kita tangkap visi ini. dat wij deze visie Tuhan oppakken. mau. De Heer wil Ya, engkau graag dan saya dat u en ik menjadi bangsa yang besar. een grote volk worden. Amin. Amin. Artinya apa? Wat betekent dit? Tuhan akan bawa dampak yang besar lewat hidupmu. Dat de Heer een grote impact gaat brengen door onze leven. Saya kagum dengan ayat ini. Ik ben wel onder de indruk door deze Haleluya. mensen. Aku akan membuat engkau jadi bangsa yang besar. Ik zal u tot een groot volk maken. Bagaimana caranya? Hoe doet het Aku memberkati engkau, kata Tuhan. dat ik jullie of gij zegent, zegt de Kenapa? Heer. Waarom? Karena dia mau membuat namamu masyur. Want hij wil graag onze namen groot maken. Berkat di sini De zegeningen bukan hier cuma finansial, spreekt niet alleen maar qua financiën, tapi hikmat. maar Ya. wijsheid. Ya, kekuatan yang dari Tuhan. De kracht van God. Berkat-berkatnya, Zijn zegeningen, penyertaannya. zijn bijzijn. Wow, mereka sampai Wow. geleng kepala, luar biasa. Dat zij echt hun hoofden schudden en zeggen, wauw, geweldig. Ini anak-anak biasa nih, anak-anak FMC nih ya. Deze FMC'ers die zijn gewone kinderen. Luar biasa ya. Maar echt geweldig. Bisa jadi berkat di mana-mana ya. Dat zij overal zegeningen kunnen worden. Amin, ya kan? Amin. Sampai orang yang di perusahaan tuh berkata, orang yang ke gereja ini pasti nih orang-orang FMC ini. Ya Dat toh? mensen die in de bepaalde bedrijven die zeggen, ja, mensen die dus naar die gemeente gaan, Gak pernah menyerah. Ya. ze geven nooit op. Setia. Ze zijn trouw. Waduh, luar biasa. Ini Amin. doa saya. Dit is Amin. mijn Ya. gebed. Amin. Amen. Supaya engkau jadi berkat. Zodat u zegen wordt. Supaya engkau jadi berkat. Zodat u zegen wordt. Apa artinya? Wat betekent dit? Engkau bisa bagikan kasih Tuhan kepada orang lain. Dat u de liefde van God aan anderen kunt delen. Supaya orang lain diselamatkan. Dat anderen ook gered mogen worden. Ya, saya masih ada berapa waktu ini? Berapa Hoe lang menit? heb ik nog? Belum tahu ya. Oke. Haleluya. Kali ini kita akan lakukan sampai 2 jam. We gaan verder tot 2 uur lang. Tidak, kita mau Nee, hoor. cepat-cepat ya. Sesuai Zijn er waktu. bijna. Nah, jadi ini yang Tuhan mau. Dus dit is wat de Heer graag wil. Ya, visi Tuhan itu tidak terbatas. Dat de visie van God is onbeperkt. Itu sebabnya, dengar baik-baik. Daarom luister goed. Jangan lakukan dengan kebiasaanmu. Doe dat niet uit gewoonte. Ya, jangan bikin skenario dari dirimu. Ga dan geen scenario creëren uit jezelf. Tapi kita belajar dari Yesus. Maar laten we leren van Jezus. Yesus memberi contoh buat kita. Jezus heeft een voorbeeld aan ons gegeven. Amin. Amen. Karena dia mau
Want hij wil kita graag menggenapinya. dat wij dat vervullen. Percaya itu, saudara. Geloof erin. Bahwa apa yang dia janjikan, Wat hij beloofd heeft, dia mau kita menggenapinya. hij wil graag dat wij dat vervullen. Itu Efesus 2 ayat 10. Dat staat in Efesiërs 2:10. Nah, apa yang kita harus lakukan sekarang? Wat moeten we nou nu doen? Katakan pada sebelahmu. Zeg tot degene naast u, Terima ontvang karena percaya. door geloof. Percaya Geloof dan terima. en ontvang. Terima Ontvang het karena percaya. door geloof Percaya en geloof dan terimalah. en ontvang het. Amin. Ya. Amen. Amin. Amen. Ya. Lukas 1:38. Lukas 1:38. Ini yang Maria lakukan. En dit is wat Maria Tuhan deed. punya rencana yang hebat buat hidup Maria. Dat de Heer een geweldige plan voor Di Maria had. luar jangkauan pikirannya. Het was ver boven haar gedachten. Kata Maria. En Maria zei, Lukas 1:38. Lukas 1:38. Lukas 1:38. Lukas 1. Kata Maria. En Maria zeide, Sesungguhnya aku ini adalah hamba Tuhan. zie de dienstmaagd des Heren. Garis bawahi kata ini. Onderstreep deze woorden. Jadilah padaku menurut perkataanmu itu. Mij geschieden naar uw woord. Haleluya. Halleluja. Lalu malaikat itu meninggalkan dia. En de engel ging van haar heen. Wow, sudah beri tepuk tangan dulu bagi alamu yang luar Laten we biasa. eerst een applaus geven. Ja. Geweldig God. FMC, FMC'ers. semua yang hadir. FMC, iedereen die Semua yang dengar aanwezig is. firman Tuhan. Iedereen die dit woord van God Katakan hoort. sama Tuhan. Zeg tot de Heer. Jadilah Tuhan. Heer, laat het Jadilah. geschieden. Ya. Laat het geschieden. Kehendakmu. Laat uw wil geschieden Jadilah padaku op mij. menurut perkataanmu itu. Naar uw woord. Amin. Amin. Amin, saudaraku. Amen. Kalau kita punya visi. Want als wij de visie hebben. Kalau kita punya visi. Als wij de visie hebben Yang dari van Tuhan. God. Itu membuat kita bisa berjalan dengan baik. Dat maakt dat wij goed kunnen wandelen. Itu yang membuat hidup kita jadi berguna. Dat maakt dat onze levens nuttig worden. Itu yang membuat hidup kita jadi lebih maksimal. Dat maakt dat onze levens dat maximaal. Saya akhiri dengan ayat ini sebelum kita berdoa. Ik wil graag beëindigen met deze vers voordat wij gaan bidden. 1 Korintus 9 ayat 26. 1 Korintiërs 9 vers 26. Oh, perkara-perkara luar biasa. Geweldige dingen. Sebab Oke, 1 Korintus 9 1 26. Korintiërs 9 vers 26. Sebab itu aku tidak berlari tanpa tujuan. Ik loop dan ook niet maar in den blinde. Dan aku bukan petinju yang sembarangan saja memukul. En ik ben geen vuistvechter die zomaar in de lucht slaat. Ini loh hasil dari orang yang hidup dalam visi Tuhan. Dit is dus het resultaat van iemand die in de visie van God leeft. Hidupnya jadi berguna. Zijn leven is dan nuttig geworden. Kenapa? Waarom? Karena kalau pisau nggak pernah dipakai, Kijk, als je een mes hebt, je gebruikt het nooit. karatan, Dan is het verroest. nggak ada gunanya. Dan is het nutteloos. Jangan jadi orang Kristen Word dan geen christenen yang nggak berguna. die nutteloos zijn. Iya, cuma disimpan terus. Ya, Dat u maar wordt Ja. bewaard. tidak. Nee. Tuhan mau pakai saudara dan saya. De Heer wil Ya, graag u en mij untuk jadi gebruiken berkat. om zegen te Untuk worden. jadi berkat. Om zegen te Untuk worden. jadi berkat. Om zegen te Untuk worden. jadi alat Tuhan. Om Ya. instrument van God te worden. Amin. Amen. Yang kedua, Een tweede. karena kau punya visi Tuhan, Omdat u visie van kau God punya heeft. sasaran yang tepat. U heeft ook de juiste doel. Haleluya. De juiste Amin, target. tepat sekali. De juiste. Yes, haleluya. Saudara bisa pakai pisau untuk gambar di meja atau di kertas, bisa. U kunt bijvoorbeeld een mes gebruiken om te tekenen op tafel, Ya. papier. Tapi pisau, Maar een mes, sasarannya, kegunaannya, het doel dat hij geschapen heeft, itu untuk motong. is om te snijden. Nah, banyak orang Kristen, Vele christenen, karena nggak punya visi Tuhan, omdat ze de visie van God niet beschikken, dia nggak tepat hidupnya. is hun Gitu. leven niet de juiste. Yang lebih lagi, En wat nog erger is, dia nggak maksimal. ze zijn niet maximaal geworden. Sebenarnya kekuatannya begitu besar. Eigenlijk zij hebben zoveel kracht. Mestinya dia biasa bisa angkat 20 kilo. En bijvoorbeeld dat hij zou 20 kilogram makkelijk kunnen tillen. Cuma ngangkatnya cuma 50 ons. Maar hij tilt alleen maar dagelijks 50 ons. Iya, saudaraku. Ya. Mijn broers en zusters, Kalau saudara punya gergaji als u besar, een zaag hebt, een grote zaag. itu tujuannya untuk motong pohon. Dat is bijvoorbeeld om een boom
om te hakken. Bukan untuk motong cake. Om te Ngerti zagen. nggak? Met Gitu. een grote zaag ga je geen cake snijden. Itu ngawur namanya saudaraku. Nee, Allah punya rencana besar buat kita. God heeft een grote plan voor ons allen. Katakan sama Tuhan. Zeg tot de Aku Heer. mau Tuhan Yesus. Heer, ik wil graag. Aku mau. Ik wil Ya, graag. karena tanpa visi saudara, Want zonder de visie kita jadi peris. zullen binasa. wij dan Ja. verloren gaan. Ya, dan Yesus berkata, En Jezus zei, ya, mengajari ini ya. Jezus heeft dit aan ons geleerd. Jadikan semua bangsa muridku. Maak van alle volkeren tot mijn discipelen. Untuk mencapai kita jadi berkat bagi bangsa-bangsa. Zodat wij zegeningen kunnen worden voor alle volkeren. Kita perlu dimuridkan. Is het nodig dat wij ook discipelschap ontvangen. Gereja ini menjadi gereja yang memuridkan orang. Dat deze gemeente wordt een gemeente die discipelschap geven aan mensen. Dalam nama Yesus. In de naam van Heer Jezus. Mari kita berdoa bersama. Laten we samen Ayo bidden. kita sembahyang. Laten we bidden. Ora bakata karaba karabakasya. Mari kita berdoa. Tuhan, Engkau tidak pernah salah. Heren, u maakt geen fouten. Kalau ada hari ini, Als er vandaag de dag is, entah seorang pemuda, pemudi, of een jongeman, jonge vrouw, atau orang yang sudah lanjut usia, of iemand die al best oud is, ya, entah dia pengusaha of die nou een zakenlied is, ataupun pegawai, of een werknemer. hari ini bicaralah ya Tuhan. Maar spreek tot ons allemaal. Bicaralah vandaag, ya Heer. Bapa. Spreek tot ons allen Bang, Engkau vandaag. bisa pakai kami semuanya. Dat u ons allen kan gebruiken. Terima kasih untuk visi yang besar ini. Dank u wel voor deze grote visie. Kami akan tahu bagaimana caranya Wij zullen achterkomen hoe het is untuk terus berjalan di dalamnya. om te blijven wandelen in die visie. Kalau kami terus mendekat dengan Engkau ya Yesus. Als wij steeds dichter bij u komen, Heer Jezus. Akan hari ini, En vandaag de kalau dag, ada yang merasa kecil, als iemand klein merasa tidak berguna, of dat hij voelt dat hij nutteloos is. bahkan hari ini, En vandaag, kalau ada dosa als er zonden zijn yang menghalangi die belemmeren semua beban-beban en alle lasten yang membuat kami tidak bisa berjalan mengikuti visi Tuhan. die maken dat wij niet meer uw visie kunnen volgen, kunnen wandelen. Katakan pada Tuhan saudaraku, Dan zegt tot de Heer, mijn broers en zusters, ampuni aku Tuhan. vergeef mij, Heer. Aku mau Engkau sucikan. Ik wil graag dat u mij reinigt. Aku mau Tuhan Kau sucikan hidupku. Ik wil graag dat u mijn leven reinigt. Bila perlu, Als het nodig is. sama kami seperti Saulus. Raak ons aan zoals bij Saulus. Perlu Tuhan bicara jelas pada kami. Spreek zo duidelijk tot ons. Bila perlu, Als het nodig is. buat Heer. kami seperti Saulus. Zoals dat wij zoals Saulus worden. Sehingga mata kami terlihat Zodat onze Terbuka. ogen geopend worden tentang kerajaan Allah. over het koninkrijk van God. Terima kasih Tuhan. Dank u wel, Heer. Bahwa Engkau punya rencana yang indah buat kami semuanya. Dat u zo'n mooie plannen heeft voor ons allen. Kami mengarahkan hidup kami ke sana. Wij willen onze levens daar naartoe brengen. Terima kasih Tuhan Dank u Yesus. wel, Heer Jezus. Untuk firman-Mu hari ini. Voor uw woord vandaag. Ayo angkat tanganmu. Kom, hef uw handen op. Katakan sekarang. En zeg nu. Katakan genapkan Tuhan. Vervul, o Heer. Jadilah padaku Dat het op mij gebeurt. seturut perkataanmu itu. Geschieden mij zoals uw woord. Katakan. Laten we dat Jadikan zeggen. itu Tuhan. Mij geschieden. Sesuai perkataanmu. Naar uw woord. Bagi hidupku. In mijn leven. Dalam nama In Yesus. Jezus Kami naam. mau We willen graag. masuk tahun ini. Dit jaar. Di bulan-bulan yang akan datang. De volgende maanden. Kami mau terus bersorak. Dat wij steeds willen juichen. Karena Tuhan Door de Heer. punya rencana besar. Omdat Hij grote plannen Bagi heeft. kami semuanya. Voor ons allen. Dalam nama In de Yesus. naam van de Heer Katakan Jezus. dalam nama En in Yesus. Jezus' naam. Haleluya. Halleluja. Amin. Amin. En amen. En amen. Beri tepuk tangan dulu bagi Allahmu. Applaus voor uw God. Luar biasa. Geweldig. Amen. Ya. Geweldig. Saudaraku kalau sudah baca Alkitab. En als u de Bijbel leest, broers en Ya, zusters. setiap kali. Elke keer. Ya. Dalam perjanjian lama itu terlihat jelas. Ook in het Oude Testament is duidelijk geschreven. Mereka-mereka yang ditemui Tuhan atau mendengar firman Allah. Dat degenen die het woord van God luisteren. Mereka langsung membawa korban kepada Tuhan. Dat zij gelijk offer bij de Heer brengen. Tanda percaya. Een teken van geloof. Dan tanda ucapan syukur. En een teken Ja. van dankbaarheid. Itu sebabnya Daarom, hari ini vandaag. kita sudah dengar firman Tuhan. We hebben al het woord van God gehoord. Kita mau bersyukur kepada Tuhan. We willen dan de Heer bedanken. Tanda kita percaya. Als een teken dat wij geloven. Kita akan memberikan persembahan kepada Tuhan. En dan willen wij dus graag offeranden geven aan de Heer. Haleluya. Halleluja. Saudara bisa lihat di layar saudara. U kunt op het scherm Di situ ada QR code. de QR-code Iya, zien. saudara bisa scan itu. Kunt u dat scannen. Kalau perlu saudara di ruangan ini nanti bisa memberikan persembahan
dengan amplop yang sudah disiapkan. En degenen die hier zitten, als het nodig is, kunt u ook Ya. door de envelop geven die al Kita voorbereid akan ikuti terus sampai selesai ibadah ini. We gaan de eredienst volgen tot aan het eind. Dan kita berdoa lebih dulu sebelum memberi. En we gaan bidden voordat wij geven. Nanti Ibu Julia akan berdoa. Zuster Julia gaat bidden. Mari kita berdoa. Tuhan, terima kasih. Hari ini kami ingin memberi, Tuhan. We willen vragen of u het wil gaan zegenen. Kami ingin minta apakah kiranya Engkau memberkati. Heer, wilt u ons leren om altijd te blijven geven met een verblijd hart. Kiranya Engkau mengajar kami, Tuhan, untuk selalu memberi dengan sukacita. En leer ons om te blijven investeren in ons leven. Dan ajar kami untuk tetap investasi dalam hidup kami. Ter glorie van uw naam, Jezus Christus. Untuk kemuliaan nama-Mu, Tuhan Yesus. Heer, we willen gaan geven. Tuhan, kami ingin memberi. Maar wilt u ook degene zegenen die niet kunnen geven? Kiranya Engkau memberkati mereka yang belum bisa memberi. Heer, u zorgt altijd voor een uitweg. Karena Engkau pasti memberi jalan En u keluar, geeft Tuhan. hoop. Dan Engkau memberi harapan. Dank u wel, Heer. Terima kasih, Tuhan. Dat we dit mogen bidden. Bahwa kami boleh berdoa. In de naam van Jezus. Dalam nama Yesus. Amen. Amen. Selamat memberi. U mag geven. Tuhan memberkati. De Heer zegent u. Dit zijn de mededelingen voor deze week. Dan pengumuman minggu ini, We zullen nog steeds doorgaan met onze 24/7 prayer chain. kita tetap lanjut dengan prayer chain 24/7. En dit is te volgen via onze digital gathering prayer room via Zoom. Dan itu dapat kita ikuti melalui digital gathering prayer room, dilakukan melalui Zoom. En aanstaande donderdag komen we samen op 3 februari. Dan hari Kamis 3 Februari, Dan is er weer fresh anointing. ada fresh anointing. Dit is ook te volgen via Zoom. Dan itu juga kita ikuti melalui Zoom. Daarna zullen we ook samen deelnemen aan de Azusa Street Prayer Tower via Zoom. Dan jam 9-nya kita bersama mengikuti Azusa Street Prayer Tower juga melalui Ja, Zoom. om 9 uur inderdaad. Jam En 9, ja. iets heel moois voor alle vrouwen. Dan bagi semua wanita, Om 12:30 's middags op zaterdag 5 februari pada hari Sabtu 5 Februari jam 12:30 siang, hebben we een woman seminar. kita akan mengikuti Women Seminar. Dit zal ook digitaal zijn via Zoom. Kali ini kita lakukan juga digital melalui Zoom. En we hebben een hele bijzondere gastspreker. Dan kita memiliki pembicara tamu yang luar biasa, Namelijk Pastora Christina Faraknimela. yaitu Pastora Christina Faraknimela. En zondag, volgende week 6 februari. Om Dan 3 hari uur 's Minggunya, middags hari Minggunya tanggal 6 Februari jam 3 sore, zullen we weer samenkomen tijdens onze Digital Gathering Celebration. kita akan berkumpul bersama Digital Gathering Celebration. Dit zal gehouden worden on-site of via livestream. Dan juga akan dilakukan on-site tapi juga melalui live streaming. Vergeet u niet te registreren van tevoren. Sekali lagi jangan lupa untuk mendaftarkan diri. We zullen samen Heilig Avondmaal vieren. Dan hari itu kita akan merayakan perjamuan kudus bersama. God zegen. Tuhan Yesus memberkati. Mari kita bersama-sama berdoa syafaat. Tuhan, terima kasih Tuhan. Laten we samen de voorbidden doen. Heer Jezus, dank u wel. Tuhan, terima kasih Heer, dank u wel kalau kami boleh berada di sini. dat wij hier mogen zijn. Kami bersyukur Tuhan. We zijn dankbaar Kami mau atas hidup dari Pastor Victor, Pastor Vivi Tuhan. dat voor het leven van Pastor Victor en Pastora Yang Vivi. sudah kau taruh jadi orang tua rohani buat setiap dari U kami. heeft geplaatst als geestelijke ouders voor ieder van ons. Pemimpin atas FMC Tuhan. Leiders over FMC, Heer. Terima kasih atas berkat-berkat-Mu atas mereka. Dank u wel voor uw zegeningen over hen. Bahkan kami percaya kau mau bukakan lagi pintu-pintu yang belum terbuka juga Tuhan atas hidup mereka. Wij geloven dat u ook de deuren in hun levens willen open doen. Kau yang die buka nog niet jalan, open zijn. kau yang buka jalan Tuhan. Want u baant de weg, Heer. Dalam visi G12 ini In juga deze Tuhan. visie G12 Kami ook. percaya terjadi terobosan-terobosan Wij geloven dat er doorbraken komen buat seluruh FMC voor Tuhan. geheel Di FMC. dalam nama Yesus In Tuhan. Jezus' naam, Heer. Kami berdoa juga Tuhan Wij buat bidden mereka ook yang ulang tahun. voor degenen die jarig zijn. Berkat-Mu yang spesial Tuhan turun atas hidup mereka Uw Tuhan. speciale zegeningen rust over hen.
damai-Mu kau turunkan atas mereka Tuhan. Uw vrede rust over hen. Dalam tahun yang baru, usia yang baru Tuhan. In dit nieuwe jaar, nieuwe leeftijd. Makin bertambah takut akan Tuhan. Hebben ze nog meer de vrees des Heren. Di dalam nama Yesus. In de naam van Heer Jezus. Kami mau berdoa buat negara Nederland. Wij willen ook graag bidden voor Nederland. Indonesië. Negara-negara dari mana kami berasal Tuhan. Maar ook de landen waar vandaan wij komen. Terima kasih atas berkat-berkat-Mu. Dank u wel voor uw zegen. Terima kasih atas penyertaan-Mu. Dank u wel voor uw bijzijn. Terima kasih atas perlindungan-Mu Tuhan. Dank u wel voor uw bescherming. Kami minta sungguh Tuhan dalam pandemi ini. Deze pandemie, Heer, vragen perlindungan-Mu wij. makin nyata Tuhan. Oprecht dat uw bescherming nog meer te zien Campur is. tangan-Mu makin nyata Tuhan. Dat u nog meer bemoeit, Heer, met alles. Di Nederland, di Indonesia. Ook in Nederland, in Indonesië. Di negara-negara dari mana kami berasal. En ook in landen waarin wij komen. Engkau sertai pemerintah-pemerintah yang ada Tuhan. Dat u met de regeringen ook zijn, Heer. Di dalam nama Yesus Tuhan. In Jezus' naam. Kami mau berdoa buat Israel Tuhan. We willen ook graag bidden voor Israël. Negara yang sudah jadi contoh buat kami Tuhan. Het land die als voorbeeld is voor ons geworden. Kami minta damai-Mu turun atas Israel Tuhan. We willen vragen dat u vrede over Israël Di dalam nama Yesus. In de naam van Heer Jezus. Kami minta perlindungan-Mu atas umat Israel ini juga Tuhan. We vragen ook uw bescherming over dit volk. Di dalam nama Yesus Tuhan. In de naam van Heer Jezus. Amin. Amen. Haleluya. Amen. Mari kita berdiri sama-sama. Laten we samen gaan staan. Wow, yes, Geweldig. amin. Ya toh, Tuhan memberitahukan ya. De Heer laat weten. Bagaimana kita bisa memasuki visi itu. Hoe kunnen wij de visie binnenkomen? Itu sebabnya kita ada live class di FMC. Daarom hebben we live class in FMC. Masuk Destiny Training ya. En we gaan verder bij Destiny Training. Ada dalam pertemuan sel yang ada. En in de cel bijeenkomsten. Dan kita akan melihat kemuliaan Tuhan. Dan zullen wij ook de heerlijkheid van God zien gebeuren. Haleluya. Halleluja. Ya, beri tepuk tangan dulu bagi Allahmu yang luar biasa. Applaus voor onze God. Mari kita berdiri sama-sama. Laten we staan. Tuhan, terima kasih. Heere, dank u. Kami pegang janji-Mu. Wij houden uw beloftes Kami terus vast. mengarahkan pandangan kami kepadamu. Wij richten onze blik steeds op u. Dan genapkan ya Tuhan. En vervul, o Heer. Kami juga berdoa. En wij bidden Dimanapun saudara kami berada. overal waar we zijn. Yang di rumah-rumah. Degenen die thuis Di zijn. kota atau negara yang lain. Of in andere landen, andere steden. Oh, bawa mereka juga Bapak. Heer, neem hen ook Untuk mengalami janji-Mu. mee om uw beloftes te ervaren. Untuk mengalami apa yang Kau bukakan buat Abraham. Om te ervaren wat u voor Abraham heeft geopenbaard. Sudah waktunya. Het is al de tijd Gereja-Mu jadi berkat bagi bangsa-bangsa. dat uw gemeente zegen wordt voor volkeren. Inilah lawatan Tuhan yang terakhir. Dit is de laatste bezoeking van God. Pentekosta ketiga. De derde Pentecost. Membawa gelombang kegerakan yang baru bagi Om kami. de nieuwe golf voor Untuk ons te menjadi brengen. berkat bagi orang lain. Om zegen te worden voor Itu anderen. sebabnya Daarom Heer, terimalah berkat ontvang daripada Allah Bapa de zegen van God de dalam Vader kasih Yesus Kristus. in de liefde van de Heer Jezus Lewat Christus. kuasa Roh Kudus Door de kracht van de Heilige Geest. menyertai kita semuanya. Zij met ons allen. Yang percaya katakan Degenen die geloven zeggen amin dan amin. en amen. Tuhan memberkati. De Heer zegent u.